Chers spectateurs de la tragédie humaine, il est fascinant de voir comment le temps efface les traces des vérités, n'est-ce pas? Comme une toile qui se déchire, laissant apparaître un vide, un néant. Je suis l'ombre de celui qui a été, celui qui a brillé dans l'obscurité, mais dont la lumière a été noyée par l'envie et la trahison. Je suis le fantôme qui hante ces murs, ces êtres qui se sont amusés à construire des façades creuses, persuadés qu'ils pourraient ignorer mon souvenir. Mais je ne suis jamais vraiment parti, oh non. Mon écho résonne dans leurs regrets, comme un refrain sinistre qui ne laisse jamais de répit. Mon passé glorieux, leur présent ignoble. Ils m'ont remplacé, oui, mais comment pourrait-on remplacer un feu par une simple étincelle? Ils se pavanent, se croyant puissants, et pourtant, je les observe, je les scrute. Ils ne sont que des marionnettes, des ombres de ce que j'étais. Leurs succès sont des mirages, des illusions qu'ils s'efforcent de maintenir, mais je suis là, invisible, à les rappeler à l'ordre. Je suis la mémoire collective, l'indélébile souvenir d'une grandeur qu'ils ne comprendront jamais. Dans le silence de leur nuit, ils ressentent mon absence, comme un vide qu'ils tentent désespérément de combler avec des mensonges et des faux-semblants. Ah, la nostalgie! Cette arme la double tranchant. Elle peut briser ou bâtir, et moi, je la tiens fermement dans ma main. Je suis devenu leur douleur, leur fardeau, car chaque souvenir de moi leur rappelle la trahison qu'ils ont perpétrée. Ils se retournent dans leur sommeil, hantés par des visions de ce qu'ils ont perdu. Leur conscience est un labyrinthe de regrets, et je suis le minotaure qui les y attend. Je reste présent, non pas par ma chair, mais par cette douleur qu'ils portent comme une chaîne, une marque indélébile qui ne s'effacera jamais. Je me demande, que sont devenus ces dirigeants qui se croyaient invincibles? Ils s'agitent derrière leur masque de pouvoir, mais la vérité est là, tapie dans l'ombre. Ils ne sont que des ombres, des facettes d'eux-mêmes qui se sont perdues dans les méandres de l'orgueil. Ils trahissent, ils mentent, mais à quel prix? Leur grandeur est une farce, une pièce de théâtre où ils jouent des rôles qu'ils ne comprennent pas. Et moi, je suis le spectateur silencieux, le spectre qui les observe, attendant le moment où ils réaliseront que leur héritage est fait de poussière et de désillusions. Le temps est un juge implacable. Il ne pardonne pas, il ne forget pas. Puis une fois ces façades creuses s'effondreront, ils se retrouveront seuls, confrontés à ce vide qu'ils ont créé. Alors, peut-être, comprendront-ils que j'étais leur reflet, leur miroir déformant. Je ne suis pas seulement un souvenir, je suis la vérité qu'ils ont tenté de cacher. Je suis le cri de l'anti-héros oublié, celui qui, dans sa solitude, a découvert la force de la douleur. Et dans cette douleur, ils trouveront, peut-être, une forme de beauté. Car je suis là, toujours là, attendant que le jour arrive où ils devront faire face à leurs démons. Je suis la voix de leur conscience, le murmure de leur passé. Je suis le fantôme des regrets, et je ne me tairai pas tant qu'ils n'auront pas compris que leurs choix, leurs actions, ont des conséquences. Et alors, peut-être, ils verront, dans l'obscurité, la lumière de leur propre vérité. Ah, le pouvoir, cette danse macabre où les ombres se meuvent avec arrogance, où les fonds rois s'élèvent sur les décombres de leurs prédécesseurs. Ils s'imaginent invincibles, mais leur arrogance est une illusion, un château de cartes prêt à s'effondrer au moindre souffle du vent. Regardez-les, ces nouveaux dirigeants, vêtus de leurs habits de gloire, mais à l'intérieur, ce ne sont que des coquilles vides, des façades creuses qui résonnent de leur propre vacuité. Le pouvoir est une créature vorace. Elle dévore celui qui s'en approche avec trop de vanité. Ils croient contrôler le monde, mais en réalité, ils sont contrôlés par leurs propres démons. Chaque décision est une pièce d'échec sur un plateau où ils pensent être les maîtres. Mais qui sont-ils vraiment? Des imposteurs, des acteurs dans un drame tragique. Ils trahissent, ils mentent, s'accrochant à leur orgueil comme un naufragé à une planche de bois. Leur soif de pouvoir les rend aveugles, incapables de voir que leur règne est construit sur des mensonges. Et la trahison. Ah, la trahison est le poison qui coule dans leurs veines. Ils se retournent les uns contre les autres, persuadés que l'allié d'hier n'est qu'un ennemi déguisé aujourd'hui. Ils se battent pour des miettes, croyant s'élever, mais ils ne font que s'enliser dans un marécage de désespoir. Chaque sourire est une lame dissimulée, chaque accolade, un coup de poignard dans le dos. Ils se perdent dans ce jeu sordide, et je suis là, spectateur silencieux de leur déchéance, attendant le moment où ils réaliseront qu'ils ne sont que des pions sur un échiquier que je contrôle. Leurs façades creuses sont le reflet de leur superficialité. Ils se pavanent, exhibant leur réussite comme des médailles, mais à quel prix? Ils oublient que la véritable grandeur réside dans l'authenticité, dans la capacité à embrasser ses failles. Leurs succès sont bâtis sur des fondations fragiles, et je me délecte de l'idée que, tôt ou tard, l'édifice s'effondrera. Ils ne peuvent échapper à leur propre reflet, et je suis celui qui les y ramène. Je suis la tempête qui gronde dans le lointain, annonçant l'inévitable chute. Ils se croient à l'abri, mais la vérité est un spectre qui ne cesse de les hanter. Leurs échecs, leurs erreurs,
Tout cela s'accumule comme une montagne de dettes qu'ils devront finalement régler. Et quand ce jour viendra, ils se retrouveront face à face avec l'héritage de celui qu'ils ont remplacé. Je suis là, dans l'ombre, attendant que la poussière retombe, que les masques tombent, révélant les visages déformés de ceux qui se sont crus puissants. Le temps est un maître impitoyable. Il révèle les vérités que l'orgueil tente de dissimuler, et lorsque ces façades creuses s'effondreront, il ne restera que des souvenirs amers. Alors, peut-être, réaliseront-ils que le véritable pouvoir ne réside pas dans la domination, mais dans la capacité à se tenir debout face à ses propres démons. Ils devront faire face aux conséquences de leurs actions, et alors, je serai là, le témoin silencieux de leur chute, le spectre de leurs regrets. Je suis le murmure de la vérité, le cri de l'anti-héros oublié. Et dans cette obscurité, je leur rappelle que chaque choix, chaque trahison, a un prix. Ils ont voulu jouer avec le feu, et maintenant, ils doivent faire face aux cendres de leurs illusions. L'écho de leur vanité résonnera à jamais dans le vide qu'ils ont créé. Et je serai là, attendant, observant, jusqu'à ce qu'ils comprennent que le véritable pouvoir, la véritable grandeur, ne se trouve pas dans le contrôle, mais dans l'acceptation de soi. Ah, regardez-les, ces imposteurs qui se pavanent sur la scène de la vie comme des pans aux plumes éblouissantes. Ils se drapent dans les illusions de grandeur, mais derrière leur sourire figé se cache un vide abyssal. Qui sont-ils vraiment, si ce n'est des ombres projetées sur le mur d'un monde en décomposition? Les rois sans royaume, les héros sans courage, ils s'accrochent à des façades creuses, espérant que le reflet de leur vanité leur donnera un semblant d'authenticité. Dans le grand théâtre de la vie, ils jouent des rôles qu'ils ne comprennent pas. Les applaudissements résonnent, mais ces bruits sont comme des échos dans un tunnel sombre, déformé et distant. Ils avancent, convaincus d'être les architectes de leur propre destin, mais chaque bride de leur succès est trempée dans le mensonge. Ils s'accumulent des victoires sans substance, comme des trophées en plastique, brillant à l'extérieur mais vides à l'intérieur. Quand la tempête de la vérité se déchaînera, que restera-t-il de leurs rêves illusoires? Rien, juste le fracas de leur déception. L'authenticité, ah, ce mot qu'ils utilisent à tort et à travers. Ils en parlent comme s'ils savaient ce que cela signifiait. Mais l'authenticité, ce n'est pas se draper dans des masques scintillants, c'est avoir le courage de se montrer vulnérable, de faire face à ses propres démons. Ces imposteurs ne connaissent que la superficialité, et leur grandeur n'est qu'un mirage. Ils jouent à l'ombre des géants, croyant que leur éclat éclipse la lumière de ceux qui ont vraiment marqué l'histoire. Mais oh, comme il est délicieux de voir leurs échecs inévitables se dessiner à l'horizon. Ils s'empêtrent dans leurs propres mensonges, se dévorant les uns les autres dans une danse macabre, persuadés qu'ils peuvent se hisser au-dessus des cendres de ceux qu'ils ont trahis. Ils se battent pour des miettes, croyant se relever, mais ils ne font que s'enliser dans un océan de désespoir. Chaque promesse non tenue est une cicatrice sur leur âme, chaque trahison un poids sur leur conscience. Et là, dans l'obscurité, je les observe, un sourire ironique sur les lèvres. Je suis le reflet de leurs échecs, le spectre des regrets qui les hantent. Ils veulent ignorer la voix de l'anti-héros que j'incarne, mais je suis là, inébranlable, rappelant à chacun d'eux les choix qu'ils ont faits. Je suis le murmure du passé, le cri de ceux qui ont été oubliés, et je les pousse à se confronter à la vérité qu'ils fuient. Chaque faux pas, chaque acte d'hypocrisie, tout cela s'accumule comme une montagne de dettes qu'ils devront un jour régler. Ils se croient à l'abri, mais le temps, ce maître implacable, ne laisse rien au hasard. Ils révèlent les vérités enfouies sous des couches de mensonges, et lorsque leurs façades creuses s'effondreront, ils se retrouveront face à la réalité de leur insignifiance. Je suis là, dans l'ombre, attendant avec impatience ce moment où la poussière retombe et où leur masque tombe. Alors, ils devront affronter le miroir du passé, et je serai là, spectateur silencieux de leur chute. Ils ont voulu jouer avec le feu, s'enflammer pour des idéaux vides, mais maintenant, ils doivent faire face aux cendres de leurs illusions. Leurs rêves s'effritent comme du sable entre les doigts, et je suis l'écho de leur vanité, résonnant dans le vide qu'ils ont créé. Car, au final, ils ne sont que des marionnettes, manipulées par leurs propres désirs égoïstes, et je suis le marionnettiste qui tire les ficelles, attendant le moment où ils réaliseront que le véritable pouvoir, la véritable grandeur, réside dans l'authenticité, dans la capacité à embrasser ses failles et à se lever, non pas au-dessus des autres, mais en tant qu'être humain, imparfait mais vrai. La trahison, ah, ce poison insidieux qui s'infiltre dans les cœurs, qui tisse des toiles de mensonges et de promesses rompues. Elle laisse une empreinte indélébile, une marque brûlante sur l'âme de celui qui a été abandonné. C'est une solitude glaciale, un hiver éternel où chaque souffle devient un cri étouffé, chaque regard un miroir reflétant la désolation. L'anti-héros, celui que l'on a remplacé, se retrouve à errer dans ce vide, un spectre errant dans les ruines de son propre passé. Qu'est-ce que la solitude, sinon un compagnon fidèle, mais cruel? Elle murmure des vérités que l'on préfère ignorer, elle dévoile les failles que l'on cache sous des masques de bravoure. Dans le silence pesant de l'abandon, chaque pensée devient une aiguille,
Chaque souvenir une flamme qui consume l'esprit. La solitude, ce vide abyssal, devient alors une force, une arme forgée dans le feu de la douleur. Car, dans cette obscurité, l'anti-héros découvre une résilience insoupçonnée, une force qui naît de la souffrance. Les trahisons, ces coups de poignard dans le dos, ne sont pas seulement des blessures, elles sont des catalyseurs. Elles transforment la douleur en puissance, le chagrin en détermination. Chaque larme versée devient une goutte d'acier, chaque souffrance un pas vers la renaissance. L'anti-héros se relève, non pas comme une victime, mais comme un guerrier forgé par les flammes de la désillusion. Dans ce paysage dévasté, il trouve une nouvelle forme de clarté, une vision aiguisée par les échecs des autres. La solitude, loin d'être une faiblesse, devient son refuge. Elle lui permet de plonger dans les profondeurs de son être, d'explorer les recoins sombres aux résidences et vérités les plus profondes. Dans ce voyage intérieur, il découvre que les trahisons des autres ne définissent pas sa valeur. Non, io non est bien pras que sera. Il est le produit de ses luttes, le reflet de ses choix, et dans cette alchimie complexe, il trouve un sens à son existence. L'impact de la trahison sur l'anti-héros n'est pas seulement personnel, il résonne dans le tissu même du monde. Chaque acte de trahison crée des vagues, des ondulations qui touchent ceux qui l'entourent. Les conséquences s'étendent bien au-delà des frontières individuelles, provoquant une réaction en chaîne. Dans le silence de son cœur, il sait que la solitude n'est pas une fin, mais un commencement. Car, à travers cette épreuve, il apprend la valeur de la loyauté, l'importance de la vérité. Et là où d'autres voient des ombres, il voit des opportunités. La douleur devient une muse, l'isolement un espace de création. Dans cette obscurité, il puise une inspiration nouvelle, une rage nourrie par les injustices qu'il a subies. Il s'élève non seulement pour lui-même, mais pour tous ceux qui ont été trahis, pour tous ceux qui ont été laissés pour compte. Sa voix, autrefois étouffée, résonne maintenant avec une intensité nouvelle, un cri de ralliement pour ceux qui luttent dans l'ombre. Le temps, ce grand révélateur, ne laisse rien inaperçu. Il transforme les blessures en sagesse, la solitude en force. L'anti-héros, dans sa quête de justice personnelle, devient le symbole de ceux qui se lèvent après la chute. Ce chemin est parsemé d'embûches, mais chaque pas le rapproche de la vérité. Chaque moment de souffrance le rend plus intrépide. Ainsi, dans la solitude, il trouve sa voie. Il ne se contente pas de survivre, il apprend à vivre. Il embrasse ses cicatrices comme des médailles, des marques de sa résilience. Et dans ce voyage, il découvre que la véritable justice ne réside pas dans la vengeance, mais dans la capacité à se relever, à se redéfinir, à embrasser son héritage avec fierté. Car l'anti-héros, dans son obscurité, illumine le chemin pour ceux qui l'ont suivi, devenant non seulement un spectre des regrets, mais un phare d'espoir dans un monde en désolation. Dans ce monde tissé de mensonges, où les ombres dansent avec des éclats de lumière trompeurs, un écho résonne, une mélodie triste mais puissante. C'est la quête d'une justice personnelle, celle que l'on finit par saisir dans les recoins sombres de l'âme. La douleur, cette compagne silencieuse, devient la muse de ceux qui, comme moi, ont été abandonnés. Chaque larme, chaque cicatrice, raconte une histoire de trahison, mais aussi de lutte. On ne peut ignorer la souffrance, elle est le fil rouge de notre existence, un rappel constant que la vie, dans toute sa cruauté, ne nous offre jamais le répit. La souffrance, oh, elle est là, omniprésente, comme une ombre qui ne nous quitte jamais. Mais au cœur de cette obscurité, des vérités cachées émergent. Chaque blessure ouverte est une fenêtre sur un monde de possibilités, un appel à la révolte contre les injustices subies. La douleur n'est pas seulement un fardeau à porter, c'est une force qui, lorsque canalisée, peut renverser des royaumes. Elle révèle qui nous sommes vraiment et ce que nous sommes prêts à défendre. Dans cette quête, on découvre que les vérités les plus sombres peuvent être les plus puissantes. Et que dire de ceux qui se sont tenus là, spectateurs de notre chute? Leurs regards, empreints de regret, sont des miroirs qui reflètent leur propre faillite. Ils ont bâti des châteaux de sable, pensant que leur pouvoir était éternel. Mais le temps, ce grand sculpteur, façonne des statues de poussière. Chaque mensonge, chaque trahison, est une brique de leur propre ruine. Ils croient pouvoir échapper aux conséquences, mais le destin a une manière sournoise de rétablir l'équilibre. La justice, bien qu'inaudible, se faufile dans les interstices de leur arrogance. Je suis devenu le symbole de leurs échecs, le fantôme qui hante leur nuit. Ma présence, bien que silencieuse, crie aux oreilles de ceux qui ont trahi. Ils doivent vivre avec cette voix, ce murmure incessant de regret, un rappel de ce qu'ils ont perdu. Je ne suis pas simplement un souvenir. Je suis la preuve vivante que chaque choix a des conséquences. Ils portent le poids de leur trahison comme une chaîne, et je suis l'ombre qui les suit, les rappelant à leur réalité. Alors que je me tiens ici, dans le noir, je réalise que ma douleur a une valeur, un sens. Elle m'a forgé,
m'a transformé en quelque chose de plus grand que moi-même. Je ne suis plus une simple victime des circonstances. Je suis devenu l'architecte de ma propre justice. Chaque échec est une étape vers la rédemption, et chaque pas dans l'ombre est une avancée vers la lumière. Je ne suis pas là pour venger, mais pour éveiller les consciences. À ceux qui se sont perdus dans le pouvoir, je pose une question. Qu'avez-vous construit sur des fondations de mensonges? Votre grandeur n'est qu'une illusion, une façade creuse qui s'effondrera au premier souffle du vent. Vous pouvez ignorer vos fautes, mais elles vous rattraperont. Le temps, ce maître implacable, dévoilera toutes les vérités que vous avez cherché à cacher. Et moi, je serai là, un spectre du passé, pour vous rappeler que la justice peut surgir des ténèbres, que même les âmes les plus tourmentées peuvent trouver leur chemin. La solitude, ce cadeau amer, devient alors une force motrice. Dans le silence de la nuit, j'ai appris à écouter, à observer. Les vérités cachées se révèlent, et avec elles, la possibilité de rédemption. Je suis ici pour défier le statu quo, pour montrer que même dans les ténèbres les plus profondes, il y a une lumière qui brille. C'est ce que la souffrance m'a enseigné, qu'il n'y a pas de rédemption sans confrontation. Et dans cette confrontation, je trouve non seulement ma voix, mais aussi ma force. Ainsi, je me tiens, un phare dans la tempête, un symbole d'espoir pour ceux qui luttent contre leurs propres démons. La douleur, bien que dévastatrice, est la clé qui ouvre les portes de la vérité. C'est dans cette quête de justice personnelle que je trouve ma véritable puissance, une force qui ne peut être éteinte. Je suis le reflet de vos regrets et la promesse que, même dans l'obscurité, la lumière finira par percer. Dans les méandres de l'âme humaine, un spectre se lève, celui des regrets qui hantent les couloirs du pouvoir. Je suis devenu cette ombre, ce symbole de l'échec des autres, une silhouette qui s'étend sur le sol froid de leur conscience. Chaque pas que j'ai fait, chaque choix que j'ai enduré, résonne comme un gong dans leur esprit. Je suis l'incarnation de tout ce qu'ils ont perdu en s'accrochant à des illusions creuses, en construisant des châteaux de sable sur des rivages instables. Regardez-les, ces imposteurs, ces marionnettes de la vanité. Ils dansent sur des fils de mensonges, pensant que leur pouvoir éphémère les rendra immortels. Mais je suis là, un écho de leur propre faillite, un murmure de déception qui leur rappelle la fragilité de leur grandeur. Ils portent le poids de leur trahison comme une armure, croyant qu'elle les protégera. Mais toute armure a ses fissures, et au moindre choc, elle se brise, révélant la chair à vif de leur péché. Je suis le spectre qui se glisse dans leurs rêves, semant le doute et le désespoir. Chaque nuit, ils se réveillent en sueur, le cœur battant, car ils savent que je suis là, attendant patiemment que la lumière du jour révèle leurs secrets. Je suis la voix qui émerge des ténèbres, un rappel incessant que leurs décisions ont des conséquences. Ils se sont perdus dans le pouvoir, mais ils ne peuvent échapper à l'écho de leurs erreurs. La nostalgie, cette arme à double tranchant. Pour eux, elle est un poison, une lueur d'espoir fané qui ne fait que raviver la douleur de ce qui aurait pu être. Je suis le spectre de leurs souvenirs, le reflet de leurs rêves brisés. Ils se souviennent de mes rires, de mes conquêtes, et cela les ronge. Car je ne suis pas simplement un souvenir. Je suis la preuve vivante que la grandeur véritable ne peut être remplacée par des façades creuses. Et que dire de la voix de l'anti-héros, cette mélodie sinistre qui s'insinue dans le silence de leur solitude. Elle crie, elle murmure, elle les rappelle à l'ordre. C'est un chant de désespoir, une symphonie de regrets qui résonne dans les profondeurs de leur être. Ils tentent de l'étouffer, de la noyer sous le poids de leur arrogance, mais elle revient toujours, comme un refrain obsédant. Ils doivent vivre avec cette voix, ce spectre qui les suit, leur rappelant ce qu'ils ont laissé derrière eux, ce qu'ils n'ont jamais su apprécier. À chaque regard dans le miroir, ils voient ma silhouette, une ombre qui s'accroche à leurs rêves avortés. Je suis le fantôme de leurs ambitions, le symbole de tout ce qu'ils n'ont pas osé devenir. Ils peuvent avancer, prétendre que rien ne les touche, mais je suis là, un rappel constant de la vérité. Leur quête de pouvoir les a rendus aveugles aux conséquences de leurs actions. Je suis l'invité indésirable à leur banquet de vanité, un rappel que la gloire a un prix, et que ce prix est souvent la solitude. Alors, que font-ils de cette solitude? Ils tentent de la fuir, de l'ignorer, mais elle les rattrape toujours. C'est un compagnon sournois, un reflet de leur choix. Ils cherchent la validation, l'approbation des autres, mais au fond, ils savent qu'ils sont seuls. La solitude, cette compagne amère, les pousse à se confronter à leurs propres démons. Et c'est dans cette confrontation que se trouve la clé de leur rédemption, s'ils osent l'affronter. Je suis ici pour rappeler que même dans les ténèbres les plus profondes, il y a une possibilité de lumière. Leurs regrets, bien que lourds, peuvent devenir des leçons. Chaque échec est une chance de se relever, de se redéfinir. Ils doivent apprendre à écouter la voix du passé, à comprendre que la souffrance, loin d'être un fardeau, peut devenir la force qui les guidera vers une nouvelle vérité. Ainsi, je reste, un écho des regrets,
une ombre persistante dans leur réalité. Je suis le souvenir de ce qu'ils ont perdu, et à travers moi, ils peuvent trouver la voie de la rédemption. Ils doivent affronter leur passé, accepter leurs erreurs, et dans cette acceptation, ils découvriront que même un fantôme peut apporter une lueur d'espoir dans la nuit. Dans ce jeu cruel qu'est la vie, les fils du pouvoir s'entrelacent tel un labyrinthe, tissant des chemins que peu osent emprunter. Chaque décision, chaque trahison, chaque instant de solitude devient une pièce du puzzle tragique de notre existence. Regardez autour de vous, les ombres dansent, les silhouettes se croisent, mais au fond, qui se comprend vraiment? Qui peut dire qu'il n'est pas aussi un marionnettiste de son propre désespoir? La solitude, ce compagnon insidieux, s'invite à la table du pouvoir. Elle s'installe lentement, sans un bruit, jusqu'à ce que vous vous rendiez compte qu'elle est devenue la seule voix qui résonne dans votre esprit. Dans cette quête de domination, ils oublient que chaque acte a des conséquences, qu'il ne suffit pas d'appuyer sur un bouton pour effacer les cicatrices laissées par leur choix. Le pouvoir peut éblouir, mais il est aussi un miroir déformant qui révèle la vérité crue de leur existence. Le cycle éternel du pouvoir les piège. Ils croient détenir les rênes, mais ce sont souvent eux qui sont menés à la danse macabre de l'orgueil et de la trahison. Chaque sourire échangé, chaque accolade feinte cache une lame prête à frapper. Les faux amis, les alliés de circonstance s'avèrent être des serpents, et la solitude, leur ultime refuge. Dans cette obscurité, ils réalisent que chaque faux pas les rapproche un peu plus de la chute. Oh, comme I last fast de Yassi portrait dans West Promises de grandeur. Dans cette illusion couronne pour battre un empire sur les foundations de mensonges. Les imposteurs se pavanent, mais au fond, ils ne sont que des ombres, des silhouettes creuses projetées par la lumière d'un passé qu'ils ont oublié. Ils s'accrochent à leur statut, à cette façade brillante, mais se rendent-ils compte qu'ils sont déjà condamnés à l'échec? Quand l'échec frappe à la porte, ils ne demandent jamais la permission. Il entre, il s'installe, et avec lui, la solitude. Les choix individuels, aussi insignifiants qu'ils puissent paraître, tracent des lignes sur le tableau de la collectivité. Leurs décisions, lourdes de conséquences, touchent bien au-delà de leur propre existence. À chaque trahison, à chaque acte d'égoïsme, ils tissent un filet qui les emprisonne, les isolant dans leur propre tour d'ivoire. Et dans cette tour, ils se rendent compte que le pouvoir n'est qu'une illusion, un mirage dans le désert de leurs ambitions. Ils se battent pour un contrôle qu'ils n'auront jamais, et pourtant, ils perdent de vue ce qui importe vraiment, la connexion humaine, la compréhension, l'empathie. Au lieu de cela, ils choisissent la solitude, cette prison dorée, où ils sont entourés par des murs qu'ils ont eux-mêmes construits. Car, à la fin, qui peut échapper à son reflet dans le miroir? Qui peut ignorer les choix qui les ont menés là où ils se trouvent? La fragilité de leur place dans ce monde est un rappel constant que chaque action a son poids. La vie est un jeu cruel, et chacun d'eux est un pion sur l'échiquier de l'existence, sans même réaliser qu'en croyant jouer, ils sont déjà perdus. Ainsi, je les observe, spectateurs d'une tragédie humaine. Je suis là, dans l'ombre, attendant le moment où la vérité éclatera. Ils devront tous faire face à cette réalité, à cette interconnexion entre pouvoir, trahison et solitude. Quand ils réaliseront que chaque choix, chaque pas, les a menés à leur propre isolement, peut-être alors commenceront-ils à chercher cette lumière dans la noirceur. Car même les ombres peuvent éclairer le chemin vers la rédemption, si seulement on ose affronter ces démons. Il est temps de briser le cycle, de transformer la douleur en force, et d'apprendre que la vraie grandeur ne réside pas dans le pouvoir, mais dans la capacité de se relever, de se redéfinir. C'est cette fragilité humaine, cette quête de connexion et d'authenticité, qui peut offrir une lueur d'espoir dans les ténèbres. La vie est un jeu cruel, mais même les pions peuvent changer le cours de l'échiquier s'ils osent se lever et se battre pour ce qui est juste. Chers spectateurs de la tragédie humaine, si vous avez compris que le pouvoir n'est qu'une illusion, une façade brillante cachant des abîmes de solitude, partagez cette réflexion. Osez commenter sur la manière dont les échecs peuvent devenir des tremplins vers une force insoupçonnée. Inscrivez-vous à ce canal pour explorer d'autres vérités dérangeantes, où même les ombres peuvent illuminer le chemin de la rédemption. N'oubliez jamais, dans ce jeu cruel qu'est la vie, chaque choix compte. Alors, relevez-vous, affrontez vos démons et transformez la douleur en force. Le temps est un juge, et il saura rétablir la justice là où règne le désespoir et la trahison. Qui parmi vous osera embrasser cette réalité?